bujang-bujang elok babini pado diampai virus corona oh tua apa mak piti dicari onan bagan wong sorang tiga tahun tua apa piti dicari onan kok lalu wak sorang barang nami pasanyo lupa malaku urusan lah capek anak bujangku aduh anak bujangku sadarkan orang di padang tabir babelok jalan dari lasanyo tapi oh sanyo kapatang bapasan kapalo kampuan nan bujang-bujang suruh babi simpang gua babelok jalan haji oh kalau alamu di rumah indua amu lokal lama jalan kapai aduh tahun awak mambujang ora sakit kawan bamakan tiok tahun awak mambujang rasa anak orang wak makan
ne mau taga nama yuk karena seorang menelai Ima kakini di padang tabe kapituru adalah kapakan hati oh di maka dapi makopi yang oh tungku tu banana nala padam aduh nala padam kalau mereka mabdi dalam bebas tolong bisi angkana bujang rancak kini lawajane waduh badan menyasa seorang rancak kini wajane jale dani jaluk jirawe no bodong Kolamo isu kelada panjang kabaruan tanjung gadang hati oh kalau alamu badan mabujang kain kuku cuci seorang aduh cuci surang elok patape caloyo gambarai padonya awak besi sikne wasa dia awak denaka magalai raja dicari pada we aduh pada we laitani lenaka wali kabaruan sungai saiwi adi oh tani bana lenama ngabe sayang sakit taliga sayui aduh taliga sayui oh satu malah jadi dua lagu menjadi ampe oh nambah tamu dak dapat lamur oh anak dedang adonan mana bedanya nambah tamu jona mujang dak dapat lamur wedo dipotong gai